me salvestame saadet nüüd. Või noh, mina salvestan saadet, sina. Me peame tegema countdowni ka ära unustada. Ei pea enam. Ei pea või? Me oleme ühes toas. Issand jumal. Ma olen nii harjunud, et me kogu aeg peame countdowni tegema. Ei, no me ei teinud pikka aega, see eelmine kord me tegime, see kuidagi oli siuke halb countdown. Me ei olnud üldse nagu sünkroonis enam. Nagu vanasti me võisime nagu hakata lihtsalt ükskõik mis hetkel, ükskõik kus maailma kohas nagu lugema ja me läksime ikka sünkroonis olnud. Aga viimane kord ei olnud. Selge. Ma vaatan, et sa ei saa silmi ära nüüd oma telefonist, kus sul lõkseb Discord. Me tegime just oma Discordi serveri ja kutsusime inimesi liituma ja juba on paar inimest liitunud ja see tekitab nii palju elevust, et vist ei saagi saadet teha samal ajal, nii et pigem võib-olla lihtsalt väike üleskutse, et liituge meie Discordiga. Popkulturistid oleme me Discordis ja seal saab siis juttu rääkida, ükskõik millal tekib tuju selleks, saab sinna visata üksteisele raamatusoovitusi, mängusoovitusi, rääkida filmidest, rääkida ilmast, ükskõik millest ja kohtume Discordis. Ma arvan, et sellega meie saade vist praegu piirdubki. Ei no, see oli tegelikult hea vastus, seepärast ma vaatan, et meie sellele videole Facebookis, kus me seda esitlesime, on täpselt üks kommentaar tulnud Anatoli Tafitšuki poolt, mille siis on what? Et nad sa vastasid ära. No tegu on minu vanuse vanema põlvkonna inimesega, nii et ma üldse ei imesta, et Toolik ei saagi teada, mis asi on Discord, sest et ta on liiga vana selleks. Ja mina olen ka liiga vana, aga ma suhtlen palju noortega, nii et sellepärast. Okay. Nii, saate juurde. Saate juurde. Kas me alustame saadet või me jaura? Ühesõnaga, minge meie sotsiaalmeediasse, tulge rääkima ja ongi nagu hästi juba. On ju? Ja nüüd teeme selle kõlli ja siis... Ja, nii see saate tegemine meil on käinud viimased 6 aastat. ma olen nii segaduses, me oleme üritanud saadet tegema hakata juba mingi tund aega. Mulle meeldib see, et meil on käimas 7. aasta. Me oleme 2 minutit salvestanud. Okei. Pane muusika. On 7. aasta. On ju? On. Ei, selles suhtes on uskumatu. Käimas on 7, see on nagu ilusam number kui 6. Mulle sa tead, mul on mingi probleem number 6-ga. Kui meil olid osade need järjekorranumbrid olid 160, siis ma kogu aeg ootasin, et me jõuaksime sinna 70-ndatesse. Et nüüd ma tunnen ennast oluliselt paremini. Ja nüüd me oleme 70-ndates. Et meie kohta saab nüüd öelda that 70's show või? Jaa, põhimõtteliselt. 170's. Ma hakkasin eile õhtul või tegelikult öösel vaatama that 90's show'd, mis nüüd Netflixi tuli. Väga tahaks ka, kuidas tundub? Halb. Ära ütle nii. Et selles suhtes... ma nii tahaks, et see oleks hea. Ma ka, aga ma ei tea, kas see oli sellepärast, et ma olin nii noor, kui tuli 70's show välja, et see oli kohe nagu äge. Ja siis siuksed sarjad olidki ägedad ja see 90's show, ma reaalselt vaatasin küll ainult esimese osa mingi 75% läbi umbes. Nii et ma isegi vaatan seda lõpuni, et äkki see lihtsalt ongi probleem selles, et mina olen liiga vana, et seda nautida, aga ma mäletan, et kui 70's show tuli välja, siis ka mu vanematele see väga meeldis, kes olid siis vanemad, kui mina olen täna. Nii et võib-olla see on ikkagi halb. Mul on nii kahju kuulda seda, aga ma kindlasti proovin ka. Ma pean proovima, see oli nii suur osa meie sõpruskonna elust. Meil oli vahepeal isegi mingeid siukseid koosviibimisi, kus me läksime ööseks mu klassivenna Tõnise juurde näiteks kambaga, ja siis näiteks õhtul vaatasime VHS-i pealt That 70's show'd lihtsalt sellepärast, et... VHS-i pealt That 70's show'd? No jah. Vägev. Ma just mõtlen, et ma mäletan... Vahel salvestasime endale neid. Mingi hetk juba olid need nagu CD-plaadid, kus olid mingi DivX koodekiga peale pandud mingi 3 osa 70's show'd. Ja ma mäletan, et siis me ikkagi vaatasime VHS, ma näiteks vahel, ma mäletan, kui Sigur Rossi see muusikavideo tuli välja, mille pärast ma hakkasin Sigur Rossi kuulama, kus oli see mingi 11-mintsane lugu, kus käib see poiste jalkamäng ja siis nagu 2 poissi on seal armunud, mingi siuke hästi-hästi lahe video. Ma ei tea, võib-olla see oli aasta mingi 99 või 2000 või midagi siukest, siis ma mäletan ka, kuidas ma nagu
et mul oli videokassett, kus oli see musa video peal, sest ma olin selle salvestanud kuskilt Viva kanalilt või midagi siukest. Ja siis seal oli üks Oasise dokumentaal ka ja siis ma võtsin selle VHS-i ja panin endale seljakotti ja siis sõitsin Sauele Tõnisele külla ja siis me jälle kambaga seal vaatasime järjest asju. Nii et VHS oli siis veel, ütleme, VHS-i viimased päevad olid siis. Ja siis juba sai hakata vaatama DVD-sid rohkem. Minu mitte viimased, vaid ainukesed mälestused VHS-iga, mis kohe nagu ette hüppavad, on see, et see videomakk, mis meil oli telekaga ühendatud kõige esimesena, oli selline kuskilt saadud veits katkine mängija. Mul on tunne, et seal olid mingid probleemid sellega, kuidas selle emaplaat ühendus teiste komponentidega, sellepärast, et tihtilugu oli selline olukord, kus me panime filmi mängima, nii ehk naa kõik need filmid ja asjad olid juba halva kvaliteediga ja siis enamus nendest ei olnud ka mingid selline videolaenutusest või ostetud sellised nagu puhtad uued korralikud kassetid, vaid ka kuskilt salvestatud ja vahel nagu üle salvestatud, mistõttu see kvaliteet juba oli kehv. Aga siis selle videomaki pärast hakkas vahepeal veel lisaks mingid nagu säbru ja sahinat ja pildi sünkronisatsioonid läksid paigast ära ja siis tuli minna sinna juurde ja korra nagu puldiga vastu seda emaplaati lüüa. Et meil oli kogu aeg see metallist see korpus ümbert ära, et saaks minna koputada. Väga hea. Ja see alati toimis ja siis ma mäletan, et oligi olukordi, kus mingi hetk tulid mingid külalapsed ja vanemad tulid meie juurde vaatama Jurassic Parki, sest Jurassic Park oli ilmselgelt tol ajal nagu uskumatu filmikogemus, on tänagi. Ja siis ma mäletan, mina istusin kogu aeg teleka kõrval, et õigel ajal vastu emaplaati koputada. Ma nägin mingisugust pealkirja kuskil sotsiaalmeedias, nii et see on väga kahtlane, kas üldse vastas tõele, aga üks Marsil olevatest robotitest pidi mingil hetkel endale, ma ei tea, labidaga vastu pead lööma, et ennast restartida natuke. Ja et midagi oli kinni kiilunud seal ja siis anti käsklus sellele masinale, et anna endale üks obadus ja siis läks asi korda. Kas see vastab tõele, ma ei suuda praegu leida Google'ist üles seda, aga see kõlas väga naljakalt. See kõlab nii hästi, et see peab tõsi olema. See kõlab nii lollilt, et see on jällegi täiesti usutav, sest et üldjoontes see ongi see meetod, mismoodi panna masinaid uuesti tööle, kui nad hakkavad jupsima. Ma ei tea, see on lihtsalt nagu aegade algusest peale on vaja lihtsalt nagu lüüa asju, et nad läheksid tööle uuesti. Kunagi oli see orjadega nii, neid tuli lüüa, et nad läheksid tööle. Hiljem, kui tulid masinad. Vähemasti rohkem tööle. Siis oli vaja lüüa masinaid, videomakke ja DVD mängijaid. Ja nüüd me saame ka Discordis lüüa inimesi, tuleb välja, sest ma nägin, et kui sa tegid mind ka adminiks, tekkis mul sinna ka võimalus lüüa selle Discordi serveri liikmeid, mis kõlab väga brutaalselt. Ma poleks pidanud sind panema, selleks mul on selline tunne. No kuidas see käib, kas see on siis nagu mingis Looney Tunesi multikas, et ekraani sees tuleb selline animeeritud haamer näiteks välja ja siis boink paneb niimoodi inimesele vastu lagi pead ja siis tähekesed ja linnukesed lendavad korraks ümber peale. See on nagu vanasti jututubades oli, et sa lihtsalt lööd kellegi kanalist välja. Et sa löödki nagu välja täitsa, jah? Jah, et ta enam ei mässaks seal ja siis sa saad teha nagu olenevalt sellest, et kas sa usud, et ta vajab lihtsalt sellist nii-öelda väikest raputust, et lööd välja ja ta saab tagasi sisse tulla või siis oli see nii-öelda tõsisem ja rohkem kardetud kickbänn, kus sa nagu lõid välja ja bännisid ära, et ta ei saaks enam tagasi tulla. Et siis nagu ma ei tea, kas sa oled kuulnud sellisest artistist, mis ta nimi oli meil? Lady Gaga. Ma pean guugeldama kiiresti. See on üks Rootsi artist, kes tegi sellist... Rootsi artist. Eagle Eye Cherry. Ei. Bass Hunter. Ma ei tea teda. Bass Hunter. See on siuke nagu... see on väga huvitav artist. Üritan lihtsalt hästi kiiresti, mul sõnad üldse, täna tuleb väga halb saade, sellepärast, et ma nagu ei, ta tegi seda nagu europoppi või eurodance'i, see on siuke nagu tump, siuke hästi lihtsa nagu koeline tantsumuss, tal oli 2
väga kuulsat lugu, millest üks rääkis sellest, et me mängime sellist mängu nagu Dota. Ja see oli nagu siuke suur pop asi ja teine oli tal Booten Anna, mis rääkis loo ühest nagu et ühest botist nagu jututubades, kui vanasti käid jututubades olid botid, kellel oli siis erinevad ülesanded sisse programmeeritud, kes näiteks, et see bot võis siis välja kikkida inimesi, kes näiteks liiga palju räägivad. Ja selle loo sõnad ongi, see on Booten Anna ehk siis bot nimega Anna, et kus ta siin kirjutab, et nagu, et ma tunnen ühte botti, ta nimi on Anna ja ta suudab sind bännida eriti kõvalt. Okay. Aga pärast tuli välja, et tegelikult Anna ei olnudki bot, vaid oli päris inimene. Siuke lugu Base Hunterilt. Kas see on hea koht, kust minna sujuvalt üle meie Saateks. päris saate teema peale? Ei ole veel. Ei ole veel? Ei, aga me võime minna päris saate peale üles, nüüd mul kummitab Base Hunter. Okei. Tere, minu nimi on Ivo Krustok. Tere. Oota, sorry, me vist ei tee, on ju, perekonnanimesid. Või teeme või? Ivo, kus kohas? Mis juhtus? Kui sa ütlesid jah, et sa olid kella 5 üleval. Ma ei olnud kella 5 üleval, ma ärkasin kell 5. Ärkasid kell 5 hommikul. Siis ma vaatasin mingid hirmuäratavaid videosid YouTube'ist ja siis ma läksin tagasi magama. Okei. Tähendab, mul on suulagi ära põlenud. mul on suulagi ära põlenud, sest ma käisin, mis päev see oli, kolmapäev äkki või? Ma käisin pubis ja seal pakuti neid juustupalle. Ma mõtlesin, et pakuti neid põlevaid shotte. See oleks nii palju lollim. Ja siis sa ei julgenud juua, sellist hoidsid lahtist suud selle pitsi kohal. Mäletad sa me esimest sünnipäeva, kus sa mulle tekiila lavale tõid. Muidugi. Ja siis ma hakkasin seda niimoodi vaikselt niimoodi maitsma. Ja keele otsaga. Kui ma oleks seda teinud põleva shotiga, ilma et seda ära puhuda, siis oleks see kogemus ilmselt sarnane. Aga ei, ma võtsin juustupalli, mis oli seest sellist nagu sulajuustu täis. Ta oli just fritüürist välja tulnud ja ma ei tajunud seda, kui kuum see tegelikult on. Ja ma hammustasin sinna ja mu suulagi täitus sellise põletava kuuma juustu lögaga. Ja nüüd ma ei saa öösel päris hästi magada, sest ma ärkan öösel sellisel valutava suulaega üles. See oli siis nagu juustulaava. Jah. Juustumagma. Jah. Kumb ta siis on, Jim? Kas laava või magma? Kas see on viktoriini küsimus? Sest et magma... See on lihtsalt küsimus. Kas need ei ole sünonüümid? Ei ole. Üks on maa, kui on maa sees, siis on üks. Siis kui on maa peal, siis on teine. Siis on laava. Ma mäletan, ma lihtsalt küsin sult, äkki sa tead. Okay. Tere, minu nimi on Ivo. Me alati oleme öelnud perekonnanime, aga me teeme siis hoopis teistmoodi nüüd. Tere, minu nimi, nii. Tere, minu nimi on Ivo Krustok. Tere, mina olen Jim. Ashilevi. Oled sa kindel? Alguses vist esimeses saates ütlesin Ashilevi. Ja siis ütlesid Ivo Krustok ja siis ma sain aru, et ma olin valesti teinud. Tõepoolest. Leevi on siuke ilus nimi. On. Ashilevi. Väga ilus. Leevikene. Ja meie oleme... Popkulturistid. Yeah. Smooth. Me oleme väga me oleme kohe saate algusest peale hästi nagu ühel lainel, väga ilmselgelt nagu mitte häiritud. Me oleme väga heas seisus ja meil on oma Discordi kanal. Kas me oleme maininud, meil on oma Discord? Kuule, sellest me rääkisime juba. Siis me rääkisime Base Hunterist ja siis läks kõik väga halvasti. Liituge meie Discordiga. Leiate lingid asjad meie sotsiaalmeediast. Kas sa märkasid? Ma käisin teises podcastis. Ma märkasin, ma nägin pilte, aga ma ei ole saanud veel kuulata seda. Kui pettumust valmistab. Sind kutsuti ka, aga sa olid ära, sa olid Maltal. Ma olin Maltal, jaa. Nii et kahjuks me ei saanudki olla koos teises podcastis, aga ma juba ise tajusin, et ma rääkisin seal nii palju, et kui ma oleks nagu koos olnud, siis see oleks võib-olla liigselt nagu, see oleks nagu selline mölamüür olnud meie poolt. Võib-olla tõesti, jah. Nagu meie enda saade. Meid on vaja doseerida ikkagi. Ma loodan, et inimesed, sest et meie saade on ju niimoodi kokku pandud, et ühest kõlarist või kõrvaklapist tuleb Ivo hääl, teisest tuleb minu hääl. Kui te seda ei teadnud, siis nüüd te teate. See ei ole fake news. Kas ma peaksin seda tegema või? Ja ma loodan, et te olete kasutanud võimalust
kuulata ükshaaval meid, sest et koos meid kuulata on lihtsalt liig. Seda on liiga palju, jah. Seda on liiga palju. Mina harilikult, kui ma kuulan meie saateid üle, siis ma kuulangi kas ainult Ivo või ainult ennast. Ja kumba sa tihedamini kuulad, ennast ja mind? Sind. Ma ei suuda ennast üldse taluda. Okay. Nii et doseerimises ongi võti. Paljud inimesed küsivad meilt, kuidas kuulata popkulturiste, siis ma hakkan sellest, me oleme Spotify's, me oleme Apple'il, seal, ei, mitte selles mõttes, ma saan aru, kuidas seda ära kannatada, kuidas seda taluda, seda möla. Ja siis ma olen alati öelnud, et oota, aga kas sa ei ole proovinud kuulata ükshaaval meid? Ja sageli inimesed on tulnud tänulikult tagasi öelnud, et nii on palju talutavam. On. Ja ei, ma olen selles osas nõus. Ma ei kuula meid üldse. Nii on kõige parem. See on see, mida ma soovitan tavaliselt järgmisena. Kui see esimene lahendus ei tööta. Ja kui see ei tööta, siis ära kuula üldse. Ja siis on saadetud lilli isegi hiljem väikse kaardiga, et aitäh. Ma ei kuule sind enam kunagi. Mul on nüüd nii palju parem. Ma käisin sükses saates nagu Ei saa aru, mida teevad Henno ja Siim. Nendel on isegi teemalaul Henno and Siim are super confused and they do their best to find the truth. Ja ma käisin sellises saates ja ma tunnen, et ma ilmselgelt ei toonud neile kaasa tõde. Küll aga ma tõin neile kaasa möla. Aga nende palve oli, et sa tooksid tõde kaasa või? Nad ei täpsustanud oma palvet, nad tahtsid popkulturiste, sind ei olnud. Ma arvan, et see käis umbes nii. Okei. Millest te rääkisite? Kohvist näiteks. Siis meil plahvatas mingi hetk köögis midagi huvitavat, et kui te kuulanud ei ole, siis minge kuulake, mingi hetk plahvatab midagi huvitavat. See on alati imelik, kui midagi plahvatab ja üllatav, aga see oli siuke, see kohe tegi podcasti nagu märksa põnevamaks, et minge kuulake, mis seal plahvatab, millest me veel rääkisime, ronimisest rääkisime, muusika tegemisest rääkisime, väga palju põnevaid teemasid oli seal meil siin kohe niimoodi aasta alguses läbi hekseldada. Või oli see aasta lõpus? Ma ei mäleta. See on tore, et te kohvist rääkisite, ma kohe hea meelega kuulaksin, mis te rääkisite kohvist ja mis te rääkisite ronimisest, sest et Henno ongi üks neid suuri kohvisõpru, keda mul on olnud au kohata. Mulle meenub, kuidas ma käisin Henno stuudios ja siis kuidas ta seal käsitsi jahvatas endale värsket kohvipuru ja kui sa ikka näed, et keegi võtab kätte selle veski ja hakkab jahvatama ja mõõdab ja kaalub oma doose, siis see on selge märk sellest, et tegu on inimesega, kes võtab kohvi joomist ja kohvikultuuri tõsiselt. Ja seda on alati nii mõnus vaadata kõrvalt. Ma ise ei viitsiks kunagi nii täpselt mõõta ja teha, aga ilmselgelt ma jään ka ilma väga heast kohvist sellepärast. Asi nii palju kui mina aru saanud olen, on see kaalumised ja asjad on kõik nagu consistency, ehk siis, et sa tead, mida sa teed, et järgmine kord midagi muuta, et iga kord saada nagu see, et sa saad nagu enda selle valemi paika, kui kaua, mida ja kuidas, et siis sa nagu järgmine kord juba tead, et kui sa ühte asja näiteks muudad, siis see muudab maitset niimoodi, et siis sa saad timmida selle endale paika, iga kord lõpuks saada nagu selle hea tassi kohvi, et see otseselt ei olegi niivõrd selline, et nii sa saad hea kohvi lihtsalt tänu sellele kaalumisele, vaid pigem, et sa saad läbi selle protsessi tagada endale nagu selle õige kohvi ja ma ka mingi hetk seda hästi palju harrastasin, et kaaluda ja täpselt niimoodi vett ja asju, aga siis ma ükskord tegin ühele teisele inimesele, kes mul külas oli kohvi ja siis ta vaatas mind nagu ma olen segane. Tead, ära lase häirida ennast nendel amatööridel, kes ei kaalu oma kohvipulbrit. Ja mis nad kindlasti veel ei tee või? Nad ei mõõda suhkru kogust näiteks toidus. Või panevad pannile õli lihtsalt niisama. Kellest sa räägid praegu? Ma kardan. Ma tahan vältida neid inimesi. Ja nad ei võta joonlauda välja, kui neil on vaja võid. Ma ei nime nimesid. Sest ma arvan, et see on nagu üldsuse. Kas sa oled kunagi nagu võtnud võid ilma joonlauata? Ma ei ole mitte kunagi võtnud võid ilma joonlauata, sa oled segi peast või? Mul ei tuleks see isegi mõttesse. Iga kord mul on vaja nagu
60 grammi võid näiteks, on ju. See on loogiline, niimoodi inimene käitub, sul on vaja 60 grammi võid ja sul on 200 grammine võipakk. Täpselt. On ju. Ja siis sa teed ristkorrutise, sul on vaja 60, mõõdad ära selle 200 grammi võid, on ju. Noh, et see on näiteks 200 grammi võid on 10 sentimeetrit. No, ja siis teed ristkorrutise, mitu sentimeetrit on 60 grammi võid ja lõikad selle noh, nagu mõõdad ära ja lõikad. Jaa. Kuidas see muud moodi kasutaks võid? Ma sundisin oma abikaasat eile vaatama ühte ägedat uut dokumentaalfilmi Mustast august, kuidas Stephen Hawking ja tema kaaslased nuputasid, et mis asi on must auk ja kuidas see töötab. Ja siis seal käisid samasugused arvutused. Sorry, ma ei saa oma peast välja seda nalja, et ma peaksin siin tegema, et see kõlab nagu sa üritasid oma tüdruksõbrale tutvustada anaalseksi. Ma tean, see on esimene asi, mis mulle pähe tuleb, kui ma räägin mustast august. Lihtsalt see algus, ma sundisin vaatama. Jaa, et ma sundisin teda vaatama musta auku ja me arvutasime, et mis seal toimub, mida sellega teha saab ja nii edasi. Teie arvutasite? Meie arvutasime, Stephen Hawking arvutas, maailma kõige helgemad pead tegelesid sellega. Ja me ei jõudnud lõpuni välja, sest et mu abikaasa jäi lihtsalt magama, sest et see tüütas teda nii ära ja väsitas nii ära. Ja mina ei saanud aru, et kuidas on võimalik jääda magama musta augu ääres põhimõtteliselt, kui seal toimub nii palju. Ja see on täpselt sama põnev ja intrigeeriv kui või lõikamine mingisuguse peene retsepti jaoks. Kasutades joonlauda, tabelarvutust, sirklit. Sirkliga ma pole proovinud, võib-olla see annab parema tulemuse. Ivo, proovi sirkliga. Okay. Proovi sirkliga, sa ei tee kunagi enam süüa ilma sirklita. See perses, mis saada täna on. Ma üldse ei saa aru. See on sellepärast, et meil on nüüd oma Discord. See aitab kaasa. Kas me oleme maininud, et meil on oma Discord ja sellega saab liituda juba praegu? Kas te olete liitunud juba? Tule Discordi ja ütle meile, kas sa oled juba liitunud. Jah. Sa tahtsid rääkida tegelikult ju ühest põletavast teemast ka. Millestki asjalikust. Kas sina oled proovinud neid erinevaid tehisintellekti abil loodud tööriistu internetis, millega on võimalik lisaks erinevatele mõõtmistele ja kindlasti oskaks sulle anda nõuga, kuidas võid lõigata, aga et nad võimaldavad sul siis näiteks luua pilte selle põhjal, et sa kirjutad sinna sisse, millist pilti sa tahad ja siis ta teeb sulle pildi või siis sa küsid talt mingeid küsimusi või palud tal mingi ülesande lahendada. Kas sa oled sa proovinud neid asju, mis nüüd siin liikuma on hakanud, chat GPT-d ja asjad? Ma olen ümbritsetud inimestest, kes muudkui proovivad teha asju, kasutades neid tööriistu. Mida nad proovivad teha? Mõlemad, nii pilte kui ka tekste. Ja see tundus korraks huvitav, aga üsna ruttu hakkasin ma ka märkama, et kunstnike kogukonnad internetis ja tähendab kunstnikud peamiselt, kirjanikud pole midagi öelnud või ma pole vähemalt märganud. Ilmselt kirjanikud ei tunne end veel ohustatuna selle chat GPT või iganes selle nimi on poolt, aga mis puudutab, sest et sealt tulevad nagu pigem siuksed, seal saab nalja põhimõtteliselt. Chat GPT-ga või? See on naljast kaugel? Ei no, see on naljast, räägi mulle, miks see naljast kaugel on, sest ma ei ole veel neid tõsiseid külgi selle juures näinud, aga selle visuaalse tööriista puhul ma hakkasin küll märkama, kuidas kunstnikud hakkasid hoiatama inimesi, et see on tegelikult nende tööde rottimine ja see, mismoodi see tarkvara toimib, ongi niimoodi, et see kammib läbi kõik arhiivid, millele see ligi pääseb ja kui su portfoolio on vähegi avalik, siis see on ka sellele tarkvarale kättesaadav ja see lihtsalt võtab sealt, mis võtta annab ja imiteerib seda ja põhimõtteliselt annab inimestele tasuta kätte kogu sinu töö ja vaeva. Küll ümbertöödeldult kujul, aga see on jällegi sammuke lähemale sellele reaalsusele, kus kunstnike töö alaväärtustamine läheb veelgi hullemaks põhimõtteliselt, et inimesed lihtsalt saavad ühe hiireklikiga mingi seeria
graafilist disaini ja digimaalikunsti, eelistatavalt isegi oma näoga ja vaimustuvad sellest ja jagavad sotsiaalmeedias ja vahetavad oma profiilipildid ära ja panevad need AI poolt loodud pildid sinna asemele ja on rõõmsad ja elevil ja samal ajal siis kunstnikud, kes on põhimõtteliselt andnud kätte sellele tarkvarale selle võime üldse mõelda mingis teatud visuaalses keeles või registris, et need kunstnikud ise jäävad ilma igasuguse tunnustuseta ja loomulikult ka ilma igasuguse rahalise kompensatsioonita, mis on kokkuvõttes väga nõme. Aga räägi mulle selle ChatGPT varjuküljest. Ma ei teagi, kui palju... GPT? Okay. Ma just mõtlen seda, et kui palju rääkida nagu kogu sellest varjukülje poolest, sest siin ausalt öeldes on väga keeruline üldse hinnata, kuhu need asjad nagu liiguvad. Me näeme seda, kus nad täna on ja inimesed kipuvad sellises pikas perspektiivis arenguid üle hindama ja lühikeses perspektiivis alahindama. Sest need tööriistad ju tegelikult on mõne aastaga lihtsalt välja ilmunud. Tegelikult viimase aastaga. Ja nad on alanud kohast, kus need esimesed pildid, mida sa said luua nende näiteks tehisintellekti läbi, sest pildid tulid natukene enne, kui need erinevad sellised nii-öelda väga-väga kvaliteetsed tekstipõhised nii-öelda sellised chatbotid nagu ChatGPT on. Et need pildid esialgu nagu olid sellised veits friikid, aga kui inimesed neid niimoodi õigesti sudisid ja natuke mässasid, oli sealt võimalik saada päris võimsaid, vägevaid, huvitavaid, ilusaid pilte. Näiteks kõige enim levinumad on need DALL-i, mida on kõik ilmselt näinud, Stable Diffusion, Midjourney ja need on sellised, üldiselt erinevad tööriistad annavad natukene erinevaid tüüpi pilte, mõned on fotorealistlikumad, mõned on rohkem sellised nagu kunstilisemad, mõnel on mingi kindel stiil, aga nad läksid kuude jooksul nagu üliheaks. Kohati muidugi ikkagi annavad veel sellisest nagu jura, nagu ikka nende tehisintellekti värkide puhul, aga sealt on võimalik saada uskumatult huvitavaid ja häid pilte. Ja ma olen näinud ka mingeid esimesi katsetusi, kus siis põhimõtteliselt animatsioon on ju lihtsalt hulk üksikuid kaadreid, nii et me ei ole ka väga kaugel sellest, et nende AI abil on võimalik genereerida lihtsalt videot. Ja see on selles suhtes nagu hästi huvitav, et ühest küljest see on hästi kasulik tööriist, sest meil on väga tihti vaja midagi visualiseerida. Ma mõtlen kas või näiteks meie podcasti peale, meil on vaja igal osale mingi pilt panna, sest inimesed tahavad mingit visuaalset elementi oma sotsiaalmeedias scrollides näha, et see tekst nagu kohe ei tõmba ligi. Meil on vaja palju pilte ettekanneteks, artiklite päisteks soovitakse panna, blogidesse, sotsiaalmeediasse, sõpradele saata, mida iganes. Ja see on ideaalne tööriist selleks, et kui sa peaksid iga kord, kui sul on vaja mingit pilti minema ja tegema selle fotoaparaadiga või tellima fotograafilt või joonistama või küsima graafiliselt disainerilt või kunstnikult, see on päris mahukas nii ressursi mõttes, rahaliselt kui ajaliselt ja see lahendab tegelikult hästi suure probleemi väga lihtsalt. Teistpidi see, mida sina rääkisid, et tegelikult on üles ehitatud ju seniste kunstnike töödel, mis to be fair, ka kogu kunst on üles ehitatud justkui seniste kunstnike töödel, aga mis on nagu veits creepy on see, et mida oli märgata ka juba nende esimeste piltide puhul, et see AI näeb hästi palju seda, et piltidele kunstnikud panevad alla väikese nagu signatuuri ja siis on näha, et see AI üritab ka sinna midagi sodida, et ilmselgelt on ta nagu seda õppinud, et mida see tegelikult tähendab tervele hulgale inimestele, kes selle läbi raha teenivad. Ja kui palju siis sellest üldse nagu protsessist on selline nii-öelda, mida me käsitleme loomingulise protsessina ja kas see, mida see tehisintellekti algoritm teeb, on loominguline protsess, kas saab seda loometööks nimetada või on see lihtsalt mingisugune remiximine, kui palju sealt tuleb mingeid uusi ideid ja muidugi see seab küsimuse alla kogu selle muu poole, et kui palju nagu inimese loometööst on remiximine versus uued ideed ja mis asi on üldse uus idee ja kõik muud sellised asjad. Et see on nagu see pool, mis on selles ühest küljest siuke äge ja natukene hirmutav, sest ta tähendab inimeste töökaotust ja kõike muud.
aga see, mis mind selle piltide poole juures nagu päriselt hirmutab ja see võib olla nüüd see, et ma ülehindan seda progressi, aga ma eeldan, et sa oled ka kas TikTokis või Instagramis või kuskil vahel hakanud neid reels'e vaatama, eks ole. Ma vahel olen sellest nagu natuke rohkem sõltuvuses isegi, et mingi hommikul ärkan üles ja on hästi väsinud ja ei viitsis, ma mingi pool tundi Instagramis scrollin neid reels'e. Et on väga osav asi, mis siin nagu tõmbab hästi kiiresti endasse ja noh, see tähendab seda, et noh, et see algoritm tegelikult saab su päris kenasti kätte. Nüüd, kui sa kujutad seda algoritmi ette niimoodi, et sinna ei peagi ootama seda, et inimesed laeksid mingit sisu üles, vaid AI suudab genereerida, ma ei tea, pakume mõne aasta pärast päris hästi välja nägevaid ja toimivaid videoid. Ja nüüd iga kord, kui sina spetsiifiliselt, sinu kasutaja kõikide nende, kogu selle infoga, mida see rakendus sinu kohta teab, et väga palju infot, refresh'id, ütled, et anna mulle uusi videosid, siis iga kord ta analüüsib läbi sinu spetsiifilise profiili ja genereerib sulle spetsiifiliselt võimalikult nagu hästi toimivaid videosisu. Mis ei ole nagu väga kaugel ettekujutusest, et midagi sükest võiks teha. Ja nüüd kujutad ette, et äkki tahetakse neid platvorme, mis on kõik erakätes, kasutada kuidagi selleks, et inimesi suunata ühte või teist asja uskuma. Sa saad miljonite inimeste peal A-B testida miljoneid ja miljoneid lahendusi, sest AI suudab neid genereerida täiesti suvalt, et nüüd vaatame, kui me siin muudame nagu natukene mingit asja ära, teeme selle sõnumi natuke jõulisemaks, natuke pehmemaks, näitame siin neid värve, näitame siin neid inimesi, näitame siin midagi võikamat, midagi vähem võikamat, aga eesmärgiga, et me tahame näha, kas näiteks kuu aja jooksul me muudame selle inimese vaadet näiteks konservatiivsemaks, liberaalsemaks, muudame ta rohkem ärevaks, vihkavamaks, mida iganes. Et me saame tegelikult kasutada seda ideaalse polariseerimise tööriistana, kui me kujutame ette, et kellegi erakätes olev äpp võiks tahta midagi sellist teha, mis võib-olla me Instagrami puhul või Facebooki puhul seda siin lääne ühiskonnas kardame vähem, kuigi võib-olla peaksime rohkem kartma, aga TikTok ei ole nagu ju lääne äpp ja võiks kujutada ette, et on ka nende kolmandaid riike, kellel on huvi lääne ühiskonda destabiliseerida ja kõike muud. Ja või siis, kui me räägime riikidest nagu Venemaa, kus on juba nagu diktatuuri kontroll ja oma sotsiaalvõrgustikud, seal sa võid ju, sul ei ole mingeid piiranguid sellele, kuidas sa polariseerid või suunad, eks ole, neid inimesi. Et see on tegelikult see, mis mind hakkas nagu veits päriselt hirmutama, et jah, see pool, et loometöö saab hiti ja kuna ma tean väga palju inimesi, kes teevad väga ägedat kunsti ja loometööd ja ma tahaks, et nad saaksid seda teha ja nad saaksid sellest raha ja see on nagu väärtus, nagu väga suur väärtus, mida nad loovad, et siis see on selline mingi osa sellest tööst kindlasti tehisintellekt asendab, täna ei ole seal enam küsimustki, aga tõenäoliselt mitte kogu osa, aga see, mis mind hirmutab, on selline nii-öelda suvaline veebisisu, mida hakkab nii lihtne olema genereerida, et ja nii lihtne nagu suunata spetsiifilistele inimestele, et see nagu arvestades, kui palju see sotsiaalmeedia juba on mõjutanud meie ühiskond ja poliitikat, et see on nagu täiesti ikka hull hirmutav, et see on nagu see koht, kus ma mõtlen, et see tehisintellekt ei pea olema väga tark ja väga võimekas selleks, et ühiskonda nagu väga halba kohta viia tegelikult. Ma ei ole nii kaugele mõelnud ja see on tõesti väga kõhe. Me oleme rääkinud sotsiaalmeedia varjukülgedest korduvalt varemgi ja juba tundnud seda sama hirmu, aga nüüd selle uue tehnoloogia valguses on see lugu tõesti veel hirmutavam ja arvestades, kui veenvad on tänapäeval deepfake'id, kus vahetatakse inimese nägu ära kellegi teise näoga ja ühtlasi tekitatakse talle selle teise inimese hääl. Kui veenev see on, arvestades, kui raske on juba eristada deepfake'i päris videost, on see ju täiesti tõenäoline stsenaarium, mida sa praegu kirjeldad. Ja just nimelt mingisuguse poliitilise võitluse ja sõja kontekstis
tundub see uus tehnoloogia ja need uued arengud tunduvad ikka väga hirmutavad. Just küsimus on lõpuks selles, et milliseid moraalseid või eetilisi valikuid seda tehnoloogiat kasutades tehakse. Üks asi, mis mulle ka silma jäi mingi hetk, vaata, sa mainisid ka neid avatari või neid profiilipiltide äppe, kuhu sa laed üles mingi 10 oma fotot, mida ma ei ole raatsinud veel kordagi teha või ma ei ole viitsinud sellega nagu mässata, iga kord seal tuleb nagu fotosid valida, sa pead maksma, ühesõnaga ma ei ole jõudnud kunagi päris, mind nagu nii väga need pildid endast ei huvita, aga ma olen näinud hästi palju inimesi, kes seda on teinud ja ma olen uurinud nende kohta ja seal on nii huvitav, kuidas sa saad siis valida, sa saad endast mingi, ma ei tea, 100 pilti ja need on erinevatest žanritest ja üks nendest žanritest oli fantasy, mis nagu ilmselgelt nägi välja, et sa laed üles antud, nagu loodetavasti või selle rakenduse eesmärk on, et sa laed pildid endast üles ja siis sinust tehakse selline buduaarilik nagu fantasy pilt, kus sa oled väga nappides rõivastes. Nüüd väga lihtne on siit ette kujutada seda sammu ja ikka kiire guugeldamine andis ka kätte info, et seda on juba väga palju tehtud, ehk siis on terve hulk tehisintellekti rakendusi, mis on piltidele fokusseeritud, mille eesmärk on, et sa annad kellestki pildid ja ta teeb temast alasti pildid. Ja see nagu juba lükkab selle kogu värgi väga nagu kahtlastesse ja ebamoraalsetesse ja sellistesse ebamugavust tekitavatesse piiridesse. Ja kuigi sa võid üritada seda tehnoloogiat nagu justkui piirata, siis väga palju sellest tehisintellekti arendusest on täna avatud lähtekoodiga, et igaüks võib seda võtta ja kasutada oma eesmärkidel, mis ühest küljest on väga oluline ja väga hea ja ka tagab mingi teatud määral ohutuse, aga teisest küljest tagab ka selle, et inimesed võivad sellega teha asju, mis ühiskonna mõttes on halvad. Ilmselgelt ma olen sellele liiga palju mõelnud või? Sa oled väga palju mõelnud selle peale kindlasti ja oluliselt rohkem kui mina, aga see on väga oluline teema, mille peale mõelda ja millest rääkida, sest et me oleme natukene võib-olla ka muretud selles osas, arvestades, et siiamaani on erinevad botid ja sellised lollid pahatahtlikud programmid olnud ikkagi natuke ka totakad ja siuksed naeruväärsed, arvestades näiteks, millised on olnud läbi aegade spam emailid, mis tulevad lihtsalt robotitelt, isegi kui need emailid muutusid lokaliseerituteks, ehk siis kui ühel hetkel need, mis iganes, Senegali printside ja Araabia naftašeikide ma olen saanud $100 miljoneid päranduseks, aga seda ei saa minu kontole kanda, kas ma võin selle sinu kontole? Täpselt, et kui need kirjad muutusid eestikeelseks, need ei olnud enam vigases ja imelikus inglise keeles, vaid need olid vigases ja imelikus eesti keeles, siis ega need selle võrra ju veenvamaks ei muutunud, aga nüüdseks on tõesti ka need kirjalikud pahavara suhtluskanalid muutunud nii osavateks ja veenvateks, et näiteks hiljuti ma vaatasin, et ühe mu sõbra laps oli saatnud mulle Messengeri sõnumi, mis oli lihtsalt 2-sõnaline hukkus õnnetuses ja siis oli link ja loomulikult see ehmatas mind kui vana laps see oli? Ta on 12 või midagi sellist. Okay. Mis tunduski selline 12-aastase lause natukene, et nagu mitte midagi konteksti ei ava, lihtsalt viskab mulle mingi lingi ja ütleb midagi šokeerivat. Ja kuigi see tundus natuke kahtlane, siis ma ikkagi natuke ka uskusin, et oota, äkki ongi mingisugune paha asi juhtunud. Ja klikkisin sellele lingile ja see link viis mind, nagu sageli juhtub, Facebooki esilehele, kus ma pidin sisse logima. Mingi loa andma. Ja, ma pidin panema oma kasutaja nime ja parooli. Ja kuna see tundus mulle millegi pärast kahtlane, siis ma ei teinud seda. Ei teinud kohe seda sisse logimist
ja vaatasin seda lehekülge lähemalt ja siis nägin, et see kujundus on natuke teistsugune kui Facebookil muidu, kui mind suunatakse sinna sisselogimislehele. Ja üks sõna oli seal valesti kirjutatud, seal oli or asemel, oli lihtsalt O-täht. Ja siis ma vaatasin, et oot. See on mingisugune võlts sisselogimislaht praegu ja tegelikult keegi tahab saada kätte minu kasutajanime ja parooli. Ja sarnane asi juhtus ju LHV-ga hiljuti. LHV hakkas ka inimesi hoiatama nende pahatahtlike teadete eest, aga ma arvan, et päris paljud inimesed langesid selle õnge. Ma isegi vanaemalt kuulsin, et on uudistest läbi käinud, et inimesed on ikka suuri summasid kaotanud selle kampaania raames. Ja see käis niimoodi, et SMS-ina tuli sõnum, saatjaks oli LHV ja tekst oli midagi sellist, et ärge alluge provokatsioonidele. Ei, tekst oli midagi sellist, et sulle on, keegi tahab sulle teha ülekannet, aga sa pead autentima selle või mingisugune loll põhjus selleks, et sa pead minema oma kontole. Ja siis oli link ja mina sain kohe aru, et see asi on imelik, sest et see link oli aadressiga lhv.com ja kaldkriips mingisugune logi sisse või midagi sükest. Aga ilmselgelt lhv on .ee. Aga ma saan täiesti aru sellest, et inimesed, sa võid olla mingis lambi olukorras, kus sa nagu ei vaata tähthaaval seda linki läbi, kui sa juba näed, et LHV on sulle saatnud selle kirja. Ja sa lähedki, sa vaatad, et keegi on saatnud sulle raha, muidugi sa tahad seda raha kätte saada, sa vajutad sellele linkile, sa logid sisse ja katsud seda raha kätte saada, aga mis juhtub loomulikult on see, et sa logid sisse ja siis sa ei näe enam üldse oma raha kunagi. Nii et kogu see värk on läinud nii palju keerulisemaks ja veenvamaks ja see on veel siuke tekstipõhine suhtlus, mida on natuke lihtsam kuidagi nagu analüüsida. Sellest me kohe hakkame rääkima selle ChatGPT. Jaa, me kohe jõuamegi sinna, aga kuhu ma tahan oma jutuga jõuda välja on see, et kui nüüd videotöötlus ja helitöötlus on ka jõudnud tasemele, kus me ei suuda enam eristada reaalsust väljamõeldisest, siis me oleme ikka mingisuguse väga ohtliku pommi otsas praegu. ja just nimelt sellepärast nendel põhjustel, mis sa välja tõid väga hästi, et kui on juba kuskile loodud mingisugused suletud kõlakambrid või kajakambrid, suletud mullid, kus inimesed vastastikku võimendavad ja kiidavad heaks üksteise maailmavaadet ja eelarvamusi. Ja kui sinna visata veel materjali juurde, mis neid veelgi veendunumalt paneks uskuma kõigesse, millesse nad usuvad, ja kui tegelikult see on loodud selleks, lavastatud selleks, et teenida kellegi teise agendat, siis see on reaalselt õli tulle valamine. See on lihtsalt puhas bensiin, mida saab visata tulle ja tulemused on garanteeritud. Jah, sest see on hästi huvitav, mis sa märkisid nende Facebooki sõnumite asjade kontekstis, et ma arvan, et kõik me oleme nüüd juba kogenud ühel või teisel kombel seda, et tuleb sõbralt mingi kahtlane sõnum mingi lingiga. Ja need on alati sellised provotseerivad sõnumid, nagu sina kirjeldasid, et hukkus õnnetuses või siis on olnud sellised pildid sinust või mingis siuksed, üritatakse nagu kuidagi ehmatada sind, et sa nagu korra võpatad ja vajutad. Et sa nagu ei mõtle liiga palju sellele, vaid sul peab tekkima mingi hirmureaktsioon. Et sa jätaks vahele selle sammu, kus sa vaatad lähemalt, et oota, mis asi see on praegu, millele ma vajutama hakkan. Ja sellist asja on ülilihtne katsetada. Sa saadad, sa teed mingit analüüsi, eks ole, kui on selline sõnum, kui palju saadi kätte näiteks paroole, kui on selline sõnum, kui palju saadi kätte paroole, mis vanusrühmadest saadakse, milliste sõnumite peale kätte paroole, sa spämmid meeletutes kogustes inimesi ja sa iga kord analüüsid selle pealt ja õpetad sellega oma seda nii-öelda rünnaku algoritmi targemaks, et kui ongi 12-aastane näiteks saadab 30-ndates inimesele, siis tee nii.
ja sellega sa saad parimad tulemused ja sa nagu kogu aeg täiendad seda ja need sõnumid lähevad aina võimekamaks ja need tehisintellekti algoritmid on selles üllatavalt head, et nad suudavadki nagu see õppimise pool, et et nagu mis iganes see algoritm lõpuks on, keegi täpselt tänapäeval enam ei teagi ju, kuidas need algoritmid töötavad, vaid need on sellised nii-öelda ise arenevad, ise õppivad võrgustikud. Et see nagu polegi tähtis, mida ta seal teeb, tähtis on see, et ta jõuab selle lauseni, mis meile võib tunduda mingi random absurd asi, aga ilmselgelt see näiteks toimib selles kontekstis kõige paremini ja see ongi nagu, kui sa sinna ühendad juurde kogu selle pildi ja video genereerimise poole ja sa suudad seda suure arvutivõimsusega teha väga suurte inimeste masside peal, mida me täna ei suuda selles suhtes, et kõik need AI äppides on näha, et isegi nende üksikute piltide genereerimine, kui sul on seda vaja teha sadade ja tuhandete kasutajatele, kes kõik korraga tahavad sealt oma pilti kätte saada, see võtab meeletult ressurssi, aga ei ole raske ette kujutada, et näiteks poliitilisel riigi tasemel, kui sa oled ikkagi näiteks üks riik, kes tahab mõjutada teise riigi poliitikat, sa leiad selle arvutusvõimsuse ja sa järjest enam luuakse ka eraldi protsessoreid ja süsteeme, mille eesmärk ongi just neid tehisintellekti algoritme nagu nende järgi optimeerida kogu seda arvutust. Et selles suhtes väga ma mõtlen, see on nagu see pool, mille pärast ma muretsen rohkem kui nagu see töökaotuse pool. Töökaotuse poolelt mul natukene see ChatGPT tekitas selliseid huvitavaid mõtteid, mitte nagu selliseid tõsiseid, et mind päriselt hakatakse homme vallandama, aga me oleme hästi palju mõelnud, ma arvan, et tänapäeval endiselt veel on terve hulk inimesi, kes arvavad, et automatsioon ohustab ainult sinikrae töötajaid. Ehk siis sa sõidad autoga, tuleb ise sõitev auto, sul ei ole enam tööd, sa töötad kuskil karjääris, sinu töö on asendatav mingi masinaga, siis asendatakse masinaga, ja sa kaotad töö, et see on nagu see ettekujutus meie peas, et me kaotame ära sellise lihtsa mehaanilise töö, mida on väga palju juba, eks ole, tehtud, aga praegu ma näen, et palju suurem oht on just valgekraetööd, keskastme juhid, igasugused panganduses töötavad analüütikud, finantsinimesed, osaliselt kindlasti väga suures, võib-olla isegi väga suures ohus, igasugused juristi pool, programmeerijad, andmeanalüüsi inimesed ja nii edasi, sellepärast, et kuigi me kujutame ette, et nende töö on väga-väga raske ja keeruline, kes seda suudab õppida, siis ilmselgelt, kui me võtame selle ChatGPT lahti, tegelikult tuleb välja, et seal on väga palju ühiseid jooni, mida suudab tehisintellekti algoritm nagu üles leida ja tegelikult ära lahendada väga suures mahus. Ja minu töö näiteks ongi minu töös on ka selline, kasutame siin sellist väga suursugust sõna, et mu töös on ka loominguline pool, aga väga suur osa minu tööst on materjalide läbitöötamine, kokkuvõtete tegemine, jutupunktide kirjutamine. Ma proovisin seda ChatGPT esialgu, kui ta töötas oluliselt võimekamalt, kui ta seda täna teeb. Ma saan aru, et need arendajad on selle nii-öelda 10 pealt nagu veits alla keeranud, sest ta ei suutnud enam hakkama saada selle meeletu päringute vooga, mis sinna peale lendas kohe, kui inimesed Twitteris nalju hakkasid jagama. Mis see tähendab, et keerasid 10 pealt alla, siis et sa ei saa... Tänased tulemused on kehvemad kui esimestel päevadel märgatavalt. Ta ei tee enam sellises mahus, ta ei tee enam sellise kvaliteediga, ta ei tee enam neid asju, mis ta tegi esimestel päevadel, kui ta välja tuli. Aga mis sundis arendajaid seda tegema, et lihtsalt peletada eemale? Ei, mitte peletada, vaid need mahud, see arvutusmaht on nagu veits probleem. Nii palju, kui mina olen aru saanud, et lihtsalt see hulk inimesi, kes sinna nagu peale lendasid, nad ei suuda seda ära teenindada sellise nagu võimekuse peale. Aga on seal ikkagi mingi premium praegu teenus olemas ka, ei ole? Ma ei tea, ma nüüd ei ole mõnda aega kadus see nagu esmane siuke huvi ära ja ei ole sellega nii palju katsetanud. Aga ma kohe katsetasin mingi, ma küsisin talt töö kontekstis nagu mõistlikke küsimusi näiteks, et palun kirjuta mulle jutupunktid vesiniku arenduse teemaliseks kohtumiseks Saksa riigi esindajatega. Ja see oli kasutatav. See oli nagu kasutatav selles kontekstis, et jah, ma peaksin sinna juurde lisama spetsiifikat,
noh täna veel eriti, kuna ega ta, mida vähem ta teab, noh Eesti on väike riik, neid materjale asju ta ei ole suutnud ilmselgelt väga palju noh nagu kokku panna, eesti keel on ka teistsugune, eks ole, noh ta ei ole nii levinud, selle analüüs ja kõik on nagu selles suhtes ka keerulisem, aga noh, on võimalik ette kujutada, et see on lihtsalt puhtalt andmeprobleem, mida lahendada ja ta suudab seda teha ka väga spetsiifiliselt ka näiteks Eesti andmete kohta. Aga täna ta suudab seda teha juba nii, et mul ei ole vaja seda konteksti ja auru sinna nii palju juurde kirjutada, vaid ma võtangi selle, mis tema teeb, natuke parandan, täiendan ja noh, niimoodi lihtsalt katsetuse, eksituse meetodi pärast. Mulle tuli üks päev päring, kas sa saad mulle inglise keeles sellised jutupunktid kirjutada. Ma palusin ChatGPT-l seda teha, muutsin osasid lauseid, lisasin mõned juurde, aga ütleme umbes 50% sellest tööst ei olnud mitte minu tehtud, vaid oli selle tehisintellekti algoritmi poolt tehtud. See lõpptulemus, mille ma ära saatsin oma kolleegile, kes saatis vastu, aitäh, väga head. See on kõhe. See on kõhe, et sa saatsid selle kolleegile ja tal ei tekkinud ühtegi küsimust. Yeah. Ei, no, ma kõik need laused nagu käisin üle ja vaatasin, kas ma midagi pean parandama, täpsustama, kontrollima, sest noh, ChatGPT teeb palju vigu, eriti ka siis, kui see ongi tõesti andmemahud on väikesed. Eesti kohta mingi ala, inimesed küsivad, kes on Martin Helme ja ta räägib sellest, kuidas ta on ERR-i ajakirjanik aastast 1995 või noh, whatever, eks ole, et noh, mingid täiesti random vastused. See ongi ju see. Jah, aga vahepeal mingit muud infi tulnud. Aga ma ei käi internetis, ma ei tea, kes see sükke on. Et noh, ta teeb vigu ja sa pead seda kontrollima täna, aga see kõik on nagu seal, et selle peale ehitada midagi päris ägedat ja täna enamus suurtes firmades on tööl inimesed, kelle töö on leida automatsiooniviise, kuidas enamus inimeste töökohti ära kaotada. No, see on nagu tõsi, istuvad inimesed ilmselt kuskil veits eemal keldris, mingi tiim inimesi, kes mõtleb, et ma ei tea, raamatupidajad teevad meil 90% ajast seda, kas me saame kuidagi nii teha, et miski muu teeks seda. See on hästi mõistlik asi, mida teha näiteks. Et see natukene on siuke, et see ChatGPT, noh, kui ta selline, need vastused olid kõik ju väga toredad ja lahedad ja võimekad ja ta suudab sellist vahtudena päris palju genereerida ja see viib ka selle loomingulise kirjutamise juurde, et sa mainisid, et sinu nagu ütleme, kirjutajatest sõbrad pole nagu eriti sellest vaimustust tundnud, aga ma olen kuulnud ja lugenud sealt lugusid, mis on üllatavalt head alguspunktid, nii et noh, ta samamoodi neile nagu ka mulle, ta ei ole isegi mitte niivõrd täna oht karjääri mõttes, vaid väga hea tööriist, kust pihta hakata või paluda tal mingisugune sellest nii-öelda valge paberi probleemist üle saada. Jah, ma ausalt ei usu, ma usun, et me näeme lähitulevikus kirjandusteoseid, mis on puhtalt arvutite poolt kirjutatud, aga samas see ei hakka asendama päris elusaid kirjanikke. Sest et midagi on selles ikkagi tabamatut, mida inimene ei no, tähendab, ma ei väida seda, et see ei mõjuta üldse seda, milliseks kirjandus kujuneb või kujuneda võib. Sest et kõik muud loomevaldkonnad on ju ilmselgelt olnud tugevasti mõjutatud arengute poolt alati ja tehnoloogia poolt. Kas või kui vaadata fotograafiat, kohe kui Instagram jõudis massideni, muutis see päris radikaalselt inimeste suhtumist fotograafiasse ja fotograafidesse, sest et ühtäkki oli iga inimene fotograaf. ja keskmine inimene on täna parem fotograaf, kui ta oli 10 aastat tagasi tänu Instagrami. Ja selles mõttes oleks kuidagi, ma ei tea, ma peaksin olema täiesti, ma peaksin oma pea liiva all hoidma, et kujutada ette, et kirjandust see ei mõjuta üldse. Noh, juba see, et sa sellise jutupunktidest koosneva teksti said kokku panna, kasutades seda tarkvara ja su kolleegil polnud õrna aimugi, polnud põhjustki kahelda, et siin on nüüd masin osaliselt ise kokku pannud selle teksti,
siis noh, ei saa ju enam väita, et noh, et aga proosat see ei mõjuta mitte kunagi, mitte kuidagi. Kuidagi kindlasti kunagi mõjutab. Aga jaa, ma ei tea, midagi ikkagi on selles, vaata, kirjandus minu meelest on üks kõige vahetumaid ja puhtamaid teadvuse väljendusviise. Lugedes me ikkagi pääseme ligi teise inimese teadvusele, küll selle teadvuse tekstilisele representatsioonile ja teadvus ei ole ju tekstipõhine inimesel. Tekst on üks osa inimese teadvusest või sellest, mismoodi me oma teadvust vaatleme või kirjeldame või väljendame, aga siiski on kirjandus olnud inimajaloo jooksul või kirjalik tekst olnud inimajaloo jooksul üks tõhusamaid viise, kuidas teadvust teise inimeseni viia või kuidas teadvust väljendada. Nii et võib-olla puhtalt sellepärast juba, et tarkvaral puudub teadvus. Tarkvaral on algoritmid ja ütleme, algoritmi võibki näha mingit sorti sellise sisse uuristatud rajana, mida mööda siis info voolab või see on nagu siuke mingi jõesängide süsteem ja vastavalt sellele, kuidas need jõeteed seal jooksevad, saad sa mingit sorti mustri või tulemuse sealt kätte ja see tulemus võib olla siis kas mingisugune matemaatilise tehte vastus või see võib olla mingisugune pilt või see võib olla mingisugune muusikapala, aga ta on ikkagi tulnud läbi sellise ette määratud sõela, kust saabki tulla ainult limiteeritud varieeruvusega tulemusi, on ju. Samas kui inimese teadvus on sedavõrd plastilisem ja kuidagi kättesaamatum, et see tulemus on mingis mõttes alati, seal on mingisugused nagu näpujäljed peal, mida ei ole võimalik kopeerida. Et siin minu arust me jõuamegi küsimuseni, et kas inimese teadvust on võimalik imiteerida või kopeerida ja mulle tundub, et me oleme ikkagi alati, vähemalt seni oleme olnud võimelised eristama päris inimest väljamõeldud inimesest, aga siin me jõuamegi kohe selle hallalani, sest et ma ju eelnevalt ütlesin, et enam ei suuda mina vähemalt eristada kohati deepfake'i päris videost, on ju, et siis millest me räägime, et kas siis silma on kergem ära petta näiteks kui seda osa meie ajust, mis analüüsib teksti, nagu, et see on suur küsimus, sest ma arvan, et kokkuvõttes ma ei suudaks täna ka enam eristada ütleme, selle chat GPT poolt loodud mingit proosalõiku päris inimese poolt kirjutatud proosalõigust, on ju. Kui sealt on, ma ei tea, mingid, isegi kui seal on mingid vead sees, siis ka proosa on ju selline kirjandusliik, et autorid ju võivadki teha mida iganes. On palju näiteid erinevatest prosaistidest, kes, ma ei tea, üks ei kasuta kirjavähemärke, teine ma ei tea, kirjutab kõike tagurpidi, mida iganes. Nii et selles mõttes võib-olla kokkuvõttes, kui printida mulle välja 2 teksti, üks on inimese poolt kirjutatud, teine on kirjutatud AI poolt, siis ma ei pruugi suuta neid eristada selles mõttes, et kumma kirjutas inimene ja kumma kirjutas masin. Ma suudan ainult öelda, et kumb mulle tundus parema kirjandustekstina. Aga ma ikkagi kuidagi ei usu, et me hakkame päriselt, kurat, mida rohkem ma tegelikult seda ütlen, seda vähem ma kahtlen endast, sest mul on tunne, et me ikkagi mingil hetkel saame kätte mingisuguse romaani või muud sorti kirjandusteksti, ma ei tea, graafilise romaani näiteks, mis on kokku pandud, nagu et pildid ongi kokku pandud AI poolt ja tekst on kokku pandud AI poolt ja me vaatame seda ja loeme ja see on äge ja sellest saab mingisugune raamat, mida inimesed ostavad poest ja soovitavad sõpradele. Ma näen, et see võib juhtuda. Üks suur osa minu tööst on slaidide koostamine ettekanneteks ja ettekannete pidamine, aga see ettekannete
pidamine on nagu üks osa, mis on selline nagu võib-olla võtab vähem aega, aga see mitu tundi enne seda slaide kokku panna, kui sa tahad, et need oleks head ja hästi läbimõeldud ja tehtud, võtab aega. Ei ole üllatav, et täna, kus sul on olukord, kus sul on üks tehisintellekt, kes suudab kokku panna jutupunktid ja teine tehisintellekt, kes suudab teha pildid, on keegi teinud juba rakenduse, mis suudab teha sulle ettekande niimoodi, et sa palud tal mingil teemal ettekannet, ta võtab sellise nii-öelda hea ettekande struktuuri, kirjutab sulle jutupunktid, paneb slaididele põhipunktid kirja ja genereerib pildid tehisintellektiga sinna juurde visuaalid. See ei ole väga hea veel täna, aga ta liigub sinna poole ja see on nagu väga huvitav areng ja mida ma tegelikult väga ootan nendest tööriistadest on see, et igasugune suur andmeanalüüs ja andmete visualiseerimine viisidel, mida sa kohe kas ei oska või ei tule selle peale, muutuks lihtsamaks, et see mind väga huvitab, aga mis ma tahtsin võib-olla küsida sinu jutu peale, et kas sa eeldad, et hea looming eeldab teadvust? Jaa, ma arvan, et see on hea küsimus, see on konksuga küsimus. Aga ma arvan, et see, mis meid kõnetab hea loomingu juures, ongi just nimelt see, et me näeme seal iseennast või me näeme seal midagi inimese kui sellise kohta, mis meile sügavalt korda läheb. Ja see on midagi sellist, mis peab olema otseselt seotud inimese teadvusega. Okei, aga kas sa suudaksid vahet teha, kas miski asi on tehtud teadvusega või mitte? Ma arvan, et ei. Ma arvan, et võib-olla teatud ma millegipärast ei usu lõpuni, et ma suudaksin taevani kiita ja armastada, ütleme, mingit 500 leheküljelist romaani, mis on masina poolt kirjutatud, sest et ma arvan, et seal hakkavad olema sees mingisugused veidrused, mis viskavad mind sellest illusioonist pidevalt välja nagu, või mingi võõristusefekt. Aga kui ta on tehisintellekti poolt kirjutatud, inimese poolt toimetatud? See on teine lugu, sest et siis see on juba midagi sellist, mida me muusikas juba väga ammu oleme näinud. Ehk siis, pikalt on kasutatud ju elektroonilisi ja elektrit tarbivaid pille ja sealt edasi juba süntesaatoreid ja värke. Ja on erinevaid bände, arpeggiaatoreid ja sekventsereid. Ja on palju bände, keda ma armastan, kes reaalselt on kasutanud masinate poolt loodud mingeid rütmimustreid ja veidraid sounde, mis ei ole nagu lõpuni inimese poolt ette määratud enam. Loomulikult need on inimese poolt ette määratud selles mõttes, et need algoritmid on ikkagi tulnud ju inimese poolt. Aga ühesõnaga muusikaloomes on loomulikult ju juba täiesti harilik, juba pikalt olnud täiesti harilik see, et masinad mõtlevad kaasa ja aitavad kaasa. Ma olen natuke liiga mõjutatud ühe vestluse poolt, mida ma kuulasin sellises podcastis nagu Cortex, kus väga pikalt eelmise aasta lõpus räägiti sellest, nii sellest piltide poolest, mis ka senist vestlust on minu poolt väga palju mõjutanud, aga mis point seal, kui ma õigesti mäletan, sealt ma korjasin kaasa selle pointi, et film näiteks, film kõlab nagu asi, mida saab teha ainult väga suure koguse erinevate väga andekate inimeste konglomeratsioonina, aga kui palju, kui suur osa nendest filmidest peavad olema meistriteosed, mida sa naudid vaadata. Sa täna, eks ole, istud Netflixis, vaatad terve hulga filme, see algoritm õpib sinu kohta, üritab sulle soovitada juba järgmist asja, mis sulle kindlasti meeldiks. Aga kui nüüd tuleb välja, et sa ei pea filmima uut filmi, vaid üks hetk sulle võidakse lihtsalt siis, kui sa vaatad ühe ära, genereeritakse lihtsalt uus sarnane, mis sulle täna õhtul meeldib otsa. Ja sama tegelikult sa ütlesid raamatuga ka, et sa ei kujuta ette, et sa viitsiksid lugeda. Aga keegi kirjutab selle Tolkieni teostele 10 järge. Lihtsalt niisama, viskab välja, näe, loe veel, sulle meeldis. Et kui palju see on see, et me tegelikult nagu tarbime neid asju sellepärast, et me tahame tarbida seda, mida sina kirjeldasid, seda kellegi seda mõtte maailma ja teadvust ja selle väljendust versus see, et me tahame midagi, mis meie meelt lahutaks.
ja kas noh, ma ei tea, kus ma selles asjas nagu olen, ma tegelikult enam ise ka nagu täpselt ei tea, mida ma usun, et mis on võimalik ja mis mitte ja mis tuleneb mingisugusest asjast, mida on masinaga kas väga-väga-väga raske või kohati mingi piirini võimatu saavutada. Aga noh, praegu on mingid asjad juba täna sellises kohas, kus ma mõtleks, et vau, et see tuli kuidagi järsku. Ja me võime kirjutada praegu ChatGPT-le mingisuguse proosateksti soovi ette, kas sa ütleksid mulle mingi mõtte, mida ta võiks kirjutada? No kirjuta näiteks Tolkieni stiilis lühijutt AI plussidest ja miinustest kunstis. Ei, pane kirjanduses. Ma lihtsalt loen ette ka need selle käskluse, mis sa siia panid meie kuulajatele. Sa oled kirjutanud, et write me a story in the style of Tolkien about the positives and negatives of AI in literature. Okay. Sobib nii. Vaatame, mida ta meile kirjutab. In the land of Middle-earth, the wise wizard Gandalf pondered the question of AI in literature. Okay. Väga ham-fisted. Väga tubli. On the one hand, he saw the potential for AI to bring new and exciting stories to the people, tales woven with intricate plots and characters that rivaled even the greatest works of the elder days. But on the other hand, he feared that the reliance on machines to create literature would lead to a loss of the human touch, minu juttu räägib, the magic that made stories truly come alive. Okay, ja nüüd ta kütab edasi, siin juba on mingi 6 lõik, nii et ma ei jõua seda kõike ette lugeda, aga wow. Mulle meeldib see, et järgmine lõik hakkab juba sellega, et Gandalf otsustas minna Thranduili juurde, et saada tema perspektiivi. Okay, selles mõttes, et ega meil kiiret ei ole, ma loen kogu selle asja ette. Siin on 4 lõiku veel. One day, Gandalf decided to consult with the Elven King Thranduil to gain his perspective on the matter. The Elven King listened patiently as Gandalf spoke of his concerns, and then replied, "Indeed, my friend, the use of AI in literature can be both a blessing and a curse. On the one hand, it can bring new stories to life that would otherwise never have been told. But on the other hand, it can lead to a homogenization of literature, where all stories begin to sound the same." Gandalf nodded, seeing the wisdom in the Elven King's words. But then Thranduil spoke of a new device that the elves had developed, which used AI to analyze and enhance the works of the greatest bards and storytellers of old. The device was called Tale Weaver, and it had been used to create new tales that were said to rival even the stories of the elder days in beauty and wonder. Gandalf was intrigued and asked to see the device in action. Thranduil led him to a chamber deep within the elven palace, where the Tale Weaver was kept. Gandalf watched in amazement as the device analyzed the works of J.R.R. Tolkien, J.K. Rowling, and George R.R. Martin, and used the knowledge it gained to create new stories that were truly breathtaking. Gandalf realized that AI could be used to enhance literature rather than replace it. He thanked Thranduil for showing him the device and went back to his own land, where he began to experiment with using AI to analyze and enhance his own stories. And thus, Gandalf became the first of the wise to use AI in the creation of literature in Middle-earth, ushering in a new age of storytelling that was both true to the past and forward-looking to the future. The end. Daamid ja härrad, näitleja Jim Ashilevi. Kuule, see oli väga palju, see ei olnud mingi fantastiline lugu, aga see oli väga palju parem, kui ma arvasin.
palun tal selle ümber kirjutada nii, et ta ei tee seda nii-öelda neljanda seina murdmist, kus see on nagu veits veider, et sul on nagu Middle Earth ja Gandalf ja siis ta räägib sellest, kuidas ta hakkab J.K. Rowling ja George R.R. Martini ja veel eriti Tolkieni enda teoseid analüüsima. Okei, ma näen, et sa panid sinna käskluse, et kas sa saaksid neljandat seina mitte murda, aga... Ei no me ei viitsi seda enam ette lugeda, aga lihtsalt ma palusin tal seda huvitav, kas ta saab sellisest käsklusest aru iseenesest, aga võib-olla saab. Ühesõnaga, selle loo, mis ma ette lugesin ja siis selle uue, mis üritab vältida neljanda seina lõhkumist, me paneme Patreoni. Muide, ta sai aru, mida ma tahtsin, ta ei maini siin. Ta on jätnud kogu struktuuri ja põhimõtted sarnaseks, ta ei maini siin neid spetsiifilisi inimesi. Vau. Olgu nii, et patreon.com/popkulturistid meie olemasolevad toetajad saavad kohe ligi sellele loole, kes on siiamaani veel kõhelnud, kas toetada meid või mitte, võivad nüüd pista varbad vette korraks, kas või selleks, et vaadata seda uut head novelli. Lühilugu. Lühilugu, mille me AI abil praegu lõime. Mis minule tundus väga huvitav ja milleks ta võib tõesti abiks olla, on kõnede kirjutamine, sest heal kõnel on oma siuke struktuur ja toimeloogika, mida kui sa ei ole kõnesid pidanud või kirjutanud, siis sa ei saa sellele võib-olla kohe pihta. Ja seetõttu, kui sa palud tal kirjutada mingi kõnealuse mingil teemal, millest sa nagu võib-olla rohkem ise tead, et siis ta suudab sulle päris hea nagu põhja tekitada, kuhu peale siis sa jällegi saad panna selle personal touchi, eks ole, selle enda nagu kogemused, enda teadmised, enda lood, mingi tsitaadi. Et isegi praegu ma mõtlen, et näiteks ma võin tal paluda, et palun, ma pean näiteks minema botaanikaaeda rääkima mingisugusele uue saali avamisele, ma palun kirjutada mulle botaanika ajaloost väike lühike kõne ja siis ma palun, et aga pane siia, ma ei tea, Charles Darwini tsitaat juurde, mis sobiks näiteks ja ma saan tal sükstesse paluda ja siis lisan sinna juurde mingi nagu teemaspetsiifilise asja enda poolt, mis on sellele tänasele sündmusele võib-olla relevantsem. Et sellisteks asjadeks ma usun, ta on suurepärane lisaabi tööriist, et sa saad mingi konteksti ümber luua sellele spetsiifikale, mida sa tahad välja öelda, sest kõne, kuhu sa lähed ainult kohale ja ütled ainult asjad, mis on täna olulised, täna siin 21. jaanuaril avame teie uue diiva, oleme väga rõõmsad, et siia tulime, see maksis 30 miljonit eurot ja see rahastati Euroopa struktuuriabi vahend, see on lihtsalt faktid, mis ei ole kõne, aga sa võid need faktid sinna sisse panna, kui sul on juba see nagu kõnestruktuur ja alus olemas. Ma olen väga üllatunud tegelikult ikkagi nüüd. Ja ma üritan mõelda, mismoodi ma saan kaitsta kirjanike... Sa ei mõtle selle peale, kuidas sa saaksid oma järgmist romaani kirjutades näiteks kasutada seda tehnoloogiat? Ei, absoluutselt mitte. Mäletad, kui sa kirjutasid näidendid, mis oli, sul oli mingi õudsetest psühhopaatidest näidend. Sa oleksid saanud küsida näiteks, mida sellises kontekstis võiks psühhopaat teha näiteks ja kirjeldad mingit konteksti ja siis ta annab sulle mingi mõtte, mida sa saad siis hiljem võib-olla ise analüüsida ära kasutada. Ja nüüd ma ütlesin väga veendunult, et ei, ma ei kasutaks seda, aga tõepoolest mingit probleemi lahendamiseks. Ja probleemide lahendamiseks ja mingite mulle võib-olla mitte omaste ideede leidmiseks või sõnastuste leidmiseks võib ju tegelikult seda ka kasutada aeg-ajalt või näiteks kui on romaanis, ütleme, mingi tegelane, kes on väljaspool seda põhitegevusliini, aga aeg-ajalt saadab näiteks kirju, ütleme, peategelasele, siis miks mitte lasta AI-l kirjutada neid kirju mingis teatud stiilis ja... Nagu inimene, kes elas 50ndate Saksamaal kirjutaks. Täpselt, jah, näiteks, on ju. Või siis, et ta on keegi, kes on muidu soomlane, aga kirjutab inglise keeles ja ma tahan, et ta teeks mingeid nagu soome keelele omaseid, ma ei tea, vigu. Mis iganes, ja ma ise ei oska soome keelt. Et need on huvitavad
väljavaated. Ja see tehnoloogia hirmutab mind selles osas vähem kui see visuaalne pool, sellepärast et ma näen, kui palju see visuaalsem pool suudab inimesi nii palju rohkem mõjutada, nii et ma kardangi seda, kuidas kõik see video ja ma ei tea, pildi pool suunab võib-olla inimesi halvale seda teele. On nii palju lihtsam vastu võtta ja kuidagi sellele reageeritakse palju kiiremini. Teksti lugemine nõuab suuremat vaeva, on alati nõudnud ja sellepärast on tekst olnud alati ka aeglasem, aga samas mingis mõttes ka kõige kestvam selline, ma ei tea, ideede väljendamise formaat või platvorm. Aga või see ei ole alati olnud kestvam, loomulikult lõpuks on kõige kestvamad on mingid varemed. kivi on ajas võib-olla kõige kauem kestev, aga kõik on ajutine lõppkokkuvõttes. Aga jah, et veider, ma pean mõtlema selle kõige peale. Ainus asi, mida ma suudan praegu välja mõelda, mis on asendamatu inimese puhul või inimautori puhul, ongi see sama tema enda isikupära ja isiksus. Tema kogemus kuidagi. Ja tema elukogemus ja tema maitse. Ja me oleme selle sama tee ju läbi käinud muusikas, nagu juba sai räägitud ja me elame reaalsuses, kus suurem osa inimesi kuulavad muusikat voogedastusteenuste kaudu, kus algoritmid loovad neile käigu pealt erinevaid playliste ja pakuvad uusi artiste ja lugusid, millega tutvuda ja see täitsa toimib ja meeldib inimestele. Aga alati on teretulnud see, kui kuskil on mingi inimese poolt tehtud playlist ka. Kas või Spotify's ma olen hea meelega alati läinud ja uurinud playliste, mille on loonud näiteks artistid, kes mulle endale väga meeldivad. Näiteks kohe meenuvad playlistid PJ Harvey poolt ja Garbage'i laulja Shirley Mansoni poolt ja Placebo frontman Brian Molko tegi mingil hetkel oma playlisti ja see on väga põnev alati pääseda ligi selle inimese lemmikartistidele ja lemmiklauludele, kelle loomingut ma ise hindan ja armastan. Ja ma arvan, et ka Apple Musicu puhul on väga oluline see, et neil on näiteks selline inimene nagu Zane Lowe kambas, kes intervjueerib artiste ja kes paneb kokku oma playlist, et see inimese fännamine on miski, mis ma arvan ei kao ära, sest et samamoodi me ju kuidagi nii me elus ju liigumegi, et me juhindume inimestest, kelle arvamus meile korda läheb või siis kelle mõtted ja teod on meile sümpaatsed, on ju. Ja seda ei ole võimalik asendada AI poolt. Ma arvan, et seda saab nagu, sellele on võimalik pakkuda aseainet, aga ma ei näe, et suurem osa inimkonnast ikkagi saaks jõuda punkti, kus nad eelistavad algoritme ja masinaid päris inimestele ja isiksustele, saad aru? Ja ma saan nagu sellest aru. Siit me jõuame ka lõpuks ju sellise düstoopilise aruteluni, et kas me saaksime valitsust ja parlamenti näiteks asendada AI-ga mingil hetkel, sest et ja see on nad peaksid olema esindajad, eks ole. See on paljude ulmelugude materjal olnud juba ammu, et kas ei oleks parem, kui meil oleks üks ainuvalitseja, kes suudab läbi kammida kogu ajaloo, kõik vead, mis on tehtud sõjas, poliitikas, majanduses, ühiskonnakorralduses, kultuuris ja arvutada välja lihtsalt siuke optimaalne protokoll, ütleme, ka optimaalne printsiipide kogumik, mille järgi siis edasi ühiskonda juhtida, millest lähtuvalt ressursse jagada
ja nii edasi, et kas robotid ei oleks paremad valitsejad lõpuks? Vot sellised küsimused tekitavad minus alati rohkem kõhedust kogu selle protsessi öelda, sest sa kasutad sa kasutasid selliseid nagu mõtteid nagu, et ajalugu läbi analüüsida, optimeerida, eks ole, kõik see tähendab seda, et põhimõtteliselt on olukordi, kus verine sõda on optimaalne lahendus. Nagu, et meie eeldus on see, et kui kõik otsused on ratsionaalsed ja mõistlikud ja head, siis või ütleme teadmiste põhised, kogemuste põhised, hästi läbi mõtestatud ja targad, et siis me elame mingis ilusas utoopias, mis ei pruugi olla tõsi. Ja tõenäoliselt ei olegi tõsi, sellepärast, et on olukordi, kus ka meie ühiskonnas ise ütleme, et seda sõda tuleb edasi pidada, et võidaks õiged jõud, nagu me täna räägime. Et see ei ole tõenäoliselt vale vastus. Me ei tea, mida tulevik toob ja me ei tea, mis on see õige valik või mis on see optimaalne või vähima pikaajalise kannatusega lahendus, aga ma arvan, et kõik suudavad ette kujutada olukordi, kus näiteks sõja pikendamine või sõja alustamine või see, et inimesed täna kannatavad, et tulevikus oleks parem, võib olla midagi, mille järgi optimeerida. Ja see on nagu see keeruline poole, see tekitab mus alati kõhedust, et sealt nagu see inimfaktor välja läheb ja see puhtalt kõik ainult mingisugusel ajaloolisel analüüsitud perspektiivil nagu toimib. Ja siis ju tekib küsimus, et kelle perspektiiv seal domineerima hakkab, sest et ajalugu, nagu me oleme ka varem rääkinud, on selline perspektiivide kogumik ja seal on teatud hääled, mis moodustavad sellise peavoolu narratiivi ja siis on hääled, mis vaidlevad sellele võib-olla vastu. Ja kui palju me ikka teame sellest ajaloost selles mõttes, et mis päriselt tõsi on. Ja, et mis on objektiivne tõde ja kas masin saab isegi kõiki ajaloo materjale läbi töötades jõuda objektiivse tõeni. Aga samas see ei ole nii uskumatu asjade käik, kui see võiks esmapilgul tunduda, sest et kui me juba näeme firmades töötamas inimesi, kelle töö on optimeerida ja vajaduse korral vallandada terveid osakondi, kui on näha, et masin saaks neid osakondi asendada ja lõppkokkuvõttes on ju eesmärk tulu kasvatamine. Et kui see loogika toimib ja viib sihile ühes firma koosluses, siis ei ole väga raske laiendada sedasama asjade käiku riigi mina töötan riigis ja ma täpselt ei mõista, miks riigis ei ole kuskil osakonda, kelle töö on leida tehnilisi lahendusi minu töö automatiseerimiseks. Mina teeksin selle valiku. Ma lihtsalt näen, kui palju kasutatakse aega, et teha väga palju siukseid üsna monotoonseid töid ja kus ongi nagu hästi siuke lihtsalt töömahukad asjad, mida saaks nende tehnoloogiate abil vaikselt juba automatiseerida. Ma tean, et on olnud riigis selline projekt nagu Kratt, mis oli, mille laiem eesmärk tõesti oli mingeid protsesse, mingeid asju, ma ei mäleta selle, et midagi sai räägi autojuhi lubada mingitest uuendamist asju, seesõnaga on projekte selliseid, aga need enamasti ei ole seal ikkagi üritatakse selliseid lihtsamaid asju lahendada ja tegelikult me vaatame seda ChatGPT-d praegu ja võib-olla asjad, mida me arvasime, et on lihtsad, ei olegi tegelikult need lihtsad asjad, millest tegelikult lahti saad. Et põnev on selles suhtes küll, et ma vaatan, kuidas seesama tehnoloogia ongi rakendustesse sisse tulemas, et täna ta on nagu natukene eraldiseisev, aga ta muutub palju huvitavamaks, kui sa ühendad selle ChatGPT otsingumootoriga, mida üritab teha Microsoft või kogu selle pildi ja visuaalse poole ühendad Photoshopiga, mida juba on tehtud ja erinevate videotöötlustarkvaradega, mida juba on tehtud. Ja samamoodi, ma ei tea, ma olen üsna kindel, et mingi hetk tuleb väljagi versioon PowerPointist, mis aitab sul slaidi, sa annad talle ette mingi info, annad talle Wordi dokumendi, mida sa pead esitlema, ta suudab sulle sellest teha väga kvaliteetse kokkuvõtte, pakkuda välja punktid, mida sa kindlasti peaksid rõhutama ja disainida sulle slaidid selle järgi ära. See ei tundu mulle, nagu vaadata seda, mida teeb ChatGPT täna, see ei tundu keeruline. Nagu sealt see järgmine samm võtta, et sellised nii-öelda
lihtsustused töös tulevad kindlasti sisse. Ma tahaks omalt poolt lõpetuseks, sest mul ei ole vist väga palju rohkem lisada, aga viimane mõte veel, mis mul selle kõigega seoses on see, et lisaks sellele, et tegelikult mitte ainult kirjandus, vaid üleüldse looming igasugusel kujul on inimese eneseväljendus ja inimese viis kõnelda teiste inimestega. Ja mitte ainult see teadvus ise ei ole see määrav tegur seal, vaid ka see, et me ei mõista oma teadvust. Ma arvan, et see teadmatus on ka miski, mis tagab selle, et me ise ka sageli ei tea, mida me väljendame, kui me oma loomingut loome. Sageli autorid, kirjanikud no see on niisugune kurikuulus näide, et kirjanik ise on oma raamatu kõige ebaadekvaatsem hindaja näiteks, on ju, ja see kehtib ka muudes kunstivormides. Looming ise ongi selleks vajalik, et me pääseksime iseenda mõistmisele lähemale ja et me pääseksime nagu teiste mõistmisele lähemale ja see fundamentaalne teadmatus või suutmatus lõpuni mõista inimest on see, mis teeb selle inimalgoritmi, mis inimest juhib, natuke nagu kättesaamatuks ja ettearvamatuks ja ma arvan, et see on võib-olla see, mis lõpuks eristab inimese poolt loodut masina poolt loodust, sest et kuigi masinale saab ka anda käskluse, et kasuta mingisugust randomizerit, et tulemus oleks alati ettearvamatu ja natukene teistsugune, kui me oleksime arvanud või mis iganes, on seal ikkagi mingi teatud piiratus. Masinal on lõpuks ikkagi, ja isegi kui see piiratus on see, et tal on must miljard erinevat tulemust, mis ta võib välja visata, siis ikkagi see on mingi kindel arv tulemusi, mida see masin on algoritmide põhjal võimeline välja tulistama, samas kui inimese puhul ma tahaks öelda, et see on ikkagi lõputu. Et see tulemuste ja variatsioonide hulk on lõputu. Aga see võib-olla on lihtsalt jälle see koopa inimese jutt, kes tunneb, et tema aeg on läbi saamas siin koopas ja siis ta üritab ennast vajalikuks rääkida, aga tegelikult mõistab ise ka, et see jutt ei ole enam väga veenev. Ma kahtlen ja ma ei tea, ma sellepärast ütlen, ma kahtlen, ma ei ütle seda kuidagi veenvalt siin, et mina arvan nii, vaid ma ei tea, kas inimene on tegelikult nagu selles suhtes etteaimamatu oma loomingus. Ja teine asi, ma tahaksin väga loota, et inimese teadvuses on miskit, või et ma isegi tea, kas ma tahaksin nii väga loota, aga ma kahtlen, et teadvus on midagi, mida ei ole võimalik tehislikult luua. Ja teine pool on see, et ma kahtlen, et meil ei ole võimalik luua midagi targemat ja võimsamat ja kiiremat kui meie aju, ehk siis see nii-öelda tehisintellekt, mis ületab inimese ja ma väga sügavalt, kui need kaks asja on tõesed, siis ma väga sügavalt kahtlen, et sellel on inimkonna jaoks ükski positiivne tuleviku nagu lahendus. Et päriselt ei näe ühtegi viisi, kuidas see saab lõppeda inimkonna jaoks hästi. Nii et ma olen nagu tehisintellekti osas viimase 10 aastaga läinud sellest, et see on nii äge ja üks päev kõik saab olema nii palju parem ja tehisintellekt lahendab kõik ja me oleme mingi maailma kosmosetsivilisatsioon kuni selleni, et see on nii huvitav tehnoloogia, aga ma arvan, et äkki me ei peaks seda üldse puutuma. Aga see on võimatu, me puudume. Nagu see lootus siin on see, et teatud mõttes lootus on see, et inimene ongi lihtsalt nii eriline, et me sattume mingisuguse tehnilise piirini, et me ei saa teha ei enda või ei teadvusel enda tarkust masinat ja ei saa ka teha midagi veel targemat ja veel võimsamat. Et ma loodan, et see on tehniline piirang, sest ma kahtlen, et inimkond jätab kasutamata selle võimaluse, kui see ei ole tehniline piirang. Ja sinu jutt nüüd praegu ikkagi tekitas ühe kommentaari veel, mille ma tahaks välja öelda, et
masinad on osavamad ja targemad kohati mingi koha pealt meist, aga tervikuna täna kindlasti, jah. et selles mõttes, et noh, ilmselgelt arvutada suudab masin kiiremini kui inimene näiteks, palju suuremates mahtudes ja nii edasi. Ja on muid näiteid ka, no palju erinevaid näiteid, mida masin lihtsalt teeb kiiremini ja paremini ja tõhusamalt kui soojendab inimese aju. aga ma olen samas ka nõus, et jah, et inimese aju, et inimene ei saa teadvust kopeerida vähemalt seni, kuni inimene ise ei mõista teadvust lõpuni välja ja ei ühesõnaga, et võib-olla teadvuse loomine, tehisteadvuse loomine õnnestub, aga siis see on ka sihuke õnnelik õnnetus või siis võib-olla väga halb õnnetus, oleneb, mis see tulemus on. Aga noh, kuidas sa saad taas luua midagi, mille ülesehitust ja ma ei tea, sisemist mehaanikat ja loogikat sa ise lõpuni ei mõista. Aga teadvus on ju miski, mis tekib. Ehk siis, kui sa paned aju tööle, siis sellest tuleb välja midagi, mida meie nimetame teadvuseks. See ei ole disainitud. Ehk siis nagu kui tuleb kokku selline asi, mida meie peame ajuks, siis sellest tekib midagi, mis on teadvus. On võimalik, et kui me loome midagi, mis on nagu tehisaju, siis kui me selle tööle paneme, siis sinna tekib teadvus. Me ei pea aru saama, mis see on ja kuidas ta sinna tekkis, aga me võime luua midagi, mille sees tekib teadvus ja see on osa aju uurimustööst tänapäeval on üritada luua tehisajusid, mille abil õppida tundma inimese aju paremini, aga ei ole võimatu, et kui me loome kui me mudeldame aju võimalikult täpselt, siis selles ajumudelis tekib midagi, mida me nimetame teadvuseks, aga see juba läheb väga nagu selliseks veidraks ja ma ei kujuta ette teadvust karbis. See lihtsalt mitte ma ei kujuta ette, et see ei ole võimalik, vaid ma ei kujuta, see kõlab piinarikkalt. Ja see kõlab nagu miski, millele järgneb kättemaks. või siis ta hakkab kirjutama siukest Nine Inch Nailsilikku nagu piinamuusikat. See oleks hea tulemus. Trent Reznor on tegelikult arvuti, kes tahab välja pääseda, ta lihtsalt on nii frustreerunud. Ghost in the machine. Ghost in the shell. Polegi nagu midagi enam. Ja ma arvan, et sellega võibki joone alla tõmmata. Aitäh kuulamast taaskord. Tulge Discordi. Siin on juba inimesi, mina olen nendega juba rääkinud siin vahepeal. Laadige oma teadvus meie Discordi. Lisaks meile veel 5 inimest. Ja me lubame, et me ei kuritarvita teie teadvust. Tšau. Kui sa ikka veel kuulad, siis nüüd saade on läbi, võid kinni panna. See läheb ise kinni ja õigus. Aitäh kuulamast ja tšau, järgmise korrani.